Yo, what's up guys, balik lagi di Tatinan Channel. Dan gue kali ini akan membuat trampolin tapi dari TNT guys. Gak bakal mati karena kan ada air. Ini gue kasih tahu. Lumayan jauh guys trampolinnya. Ya kan, Bagus dulu, bagus putih gue. Lumayan jauh kan trampolinnya. Gue kasih tahu bahan-bahannya dulu ya. Bahan-bahannya adalah batu lumut, dinding lumut, sama batu merah, sama dispenser, sama TNT. Pertamanya pojok lokasi dulu TNT, batu lumut, dan lokasi TNT ngadepnya sini guys, dan dispensernya di sini ngadepnya sini. Ini dan oh iya, gue lupa airnya belum kasih air juga. Kalau gak dikasih air bakalan rusak dan lo mati. Udah, dan mau kasih TNT sebanyak-banyaknya. Ini hapus dulu semua, dan mau kasih TNT sebanyak-banyaknya. Oh iya, belum dipasang ya batu merahnya. Kita pasang dulu guys batu merahnya. TNT batu merah sini udah. Dan lo kasih tombol tombolnya ini, kasih tombol gini tombolnya. Lo kasih TNT itu tadi satu ini satu. Dan sudah semua ini. Langsung saja kita main. Dan penggunaannya lo di tengah-tengah dan langsung pencet itu, dan akan keluar TNT dan melesat tinggi. Trampolin namanya. Ketinggian kalau nggak salah 200 guys, ketinggian 200. Dan sudah jadi TNT, trampolin TNT nya. Gue akan buat trampolin dari slime. Bentar lagi gue akan membuat tadi 200 loh, sekarang mana 100 ya. Loh, bocor guys, kesalahan tadi, bocor, kesalahan. Keras, gue skip dulu.
Maaf guys, tadi skip dulu karena keras Minecraft gua. Kan ini bocor ya guys, padahal gue teliti loh, bocor. Dan sekarang gue akan ngajarin trampolinnya dari slime. Nah, trampolin slime ini sama gue milih blok beton aja, aku suka beton. Ini pistonnya mana batunya? Piston, oh ini piston tempel sama itu loh, ini blok batu merah. Gue sini dulu semua, gue bolongin satu, gak bisa. Nempel sama betonnya, gak bisa. Kalau ini bisa. Ini dulu langsung kita ke atasnya, adep ke atas, terus gue ini guys, pokoknya ini bisa, katanya bisa nih, bisa ya? Nggak bisa. Gimana caranya? Gue lupa. Gue lupa caranya gimana ya? Gini kan, gini ini pakai piston biasa, langsung gini. Gini caranya. Jangan buatnya. Dari tak pikir lagi, aku kok tiba-tiba orang enak masih ngomong terus karena aku ngomong bahasa Inggris terus soalnya aku ngomong terus Gini guys, gue lupa. Aku ya bingung, aku nggak bilang deh, aku nggak bilang kamu pakai baju enggak. Enggak gini, gue lupa guys. Pesen doang, pesen makanan loh, kayak ini pesen makanan. Nah terus Pokoknya gini caranya, gue lupa. pesen makanan, terus akhirnya aku datang, ya wis batal. Ini caranya ternyata gue lupa guys, maaf ya kalau salah.
gini guys, ternyata susah. Dan naik loh, wah naik sini tuh di trampolin, tapi nggak terlalu jauh guys ini trampolinnya, nggak terlalu kalau yang trampolin TNT lebih jauh daripada ini. Kayaknya sampai di sini guys episode kali ini untuk membuat trampolin. Sampai jumpa di next episode. Bye bye guys, jangan lupa like, comment, subscribe. Bye.